Koknaya borokni langmao hamsa mengkeri simia mas ma komornai koknanai borokni langmao khe hamsa mengphainai simia ayo kolokbo nai Seng bahan bethini borok jaba musung layo jesa borok mungsasuk saya khlai tongkhe daktino asamungni bethai manthung hwnoi abotui wan sukbung belai saya daktino yakaruknani nangana Panani pailawo olang mani khorang pandanai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk sonang hamjak mate chibairawi tinini pandawo haina hai lam sogjapio narokno jotto nang hambai tamni hinma narok jotto o kaitoni kokthai srunglaimung pandano nailailayo tei kaitoni kokthai rokno khnaragwi srungragwi naroklayo haina bai narokno jotto no belaike hambai chongma haikeno kaitoni kokthai rokno khnaragwi srungragwi naroklainai haike chong pholawo teibo hamari manlainai tinikhe chong Sumai kesamni no malaki bisap remnoi ni tangsisni no tuiwi chong salainai tei srunglainai malaki remnoi ni tangsisni wo chong nuglaio kaitor lengjak sukha Israel sarokni tongmung nugui hnoi chong oro nuglainai bo bwkhao tekto nangjak sukha sabo hingkhe kaitor borokno bo sajakya ma sukha tamni hunba borok belai kok banglayo borok tamo hnoi salai hunmale kaitorni mokolo je samung hamya khlainai rokse kaham hnoi hunlayo borok hunlayo teibo buko bussoi khlainai kaitorni bussoi hnoi hunlayo kaitorno tetailayo kaitorno majra bellayo jong majra bethai kwrwi Israel sarok majra bellaimang pentailaimang tonglayo o kok thairokno tui chong tabok khnalainai kaitor borokno tamo hnoi kok phirok eba sana musung abono chong khnalainai tamokhe phaijira samung tangsa khnai bwkhano tiyar khlai nalaigirana
wana kirima ano kiting imang tonggo zal kebama shak shak julima ano kiting imang tonggo wai sa jugai wai sa bachao yog nani lama vansu afro keno jisu paye sakni saklo mano Kenawi tontonai kapani kicino ang tinini olangmani khorang pandawo mathanai se subrai jisu Kristo ni mangkatharbai haina hai kapang ya pari lam sukjapio kicing tinini pandawo kicing khna laiba nu tei srang laiba nu wansok laiba nu smai kecamni malaki bicap rem ni tang cisni no tiwi kenawi tontonai kapani kicing ceng puilas kang malaki bicap rem ni tang cisni wo tmas sijak tong khuk tangin nelegrasione ora seng sijak no laiba norok sak sak ni kok bai subrai kaitorno lengro laika haipana se han laiwi tong laiwa norok buko boro jeng bonno lengro khaba hanai a kok bai khlai laika norok salaibo samung hamya tangnai borok bo subrai ni mokolok kaham borok no tuiwi bo jur chajago eba bus thumnai kaitor biang hanai choro seijak noglayo kiting norok sak sak ni kok bai kaitor no lengro laika homano tiwi cheng tabok puila sekang wansokui nalai grasione kiting ang mungsa coba sonai manya tamuke abono tiwi mamanayo nawi tontonai kapani kiting kaitor sawo norok ni a tangma tangsano khnawi ang belai lengsukha norok kaham hamya langmawo sokphai manino basawi tongma tangma tangsa salai baimarokno bkhnawi ang lengsukha lai thangjak salai paijak beremni kokno nangmuito mankhna kiching puilani beremo borok salayo kaitorno surimani lopmani barokmani samangrokno nogui naidi belai akaima singsa engkha hanai borok hanlayo khnawi tongjani kapani kiching abo haike Israel do pharokni bisingo kaitor nukmabai borokno belai belai ke julijakha kaitor saw borokno aboni khaksa bo norok sise saiman layakho norokni a phatra tongmungbai samungbai ani thani kapna norok akai jaklaikha hani kaitor borokno sananayo khnai tontonai kapani kiching chini bisingo bo tabokni poitok khlainarokni bisingo bo kwbangma borok kaitorno surina lopna tei surinago thangna akai jagbayo surina thangai thui tongoi bayo Israel dophani borok rok hai jeng abhai angthai kri kiching haipano se hanlai tongo borok buko bofru jeng nono lengro laiwi matong khaba hanai jeng hain hai oro nuklai phioka sirtui sia engmang a borokni sijaya rokno hamya khlai rophio langkha kaitor omhai kok samabai borok khawo ju chajaklailia englaikha borokni sumsorokno tui borok silaiya khnai tongnai kapani kiching chini bisingo bo jeng omhai khena sumsok khlai tonglayo kaitor dagitui jeng tonglaiya haipano si jeng buko bofru jeng kaitor no bokha phnang khaba buko bofru jeng sumsok khlai khaba angba kaitor no suri tongle sabrung motha nogo thangui tongle akrokni jeng hanlayo khnai tongnai kapani kiching chini bokhano jeng naisokui naikhankhe kaisomui naikhankhe jeng saiman lainai chini bokha busu kaitor bai phelaijak ya jeng phatra haisi kiching borok singlayo buko jeng bofru nono lengroi matong khaba nei khnai tongnai kapani kiching jeng bhai kheno singlayo kaitor no jeng bofru nono lengroi tongkhaba nei
khnaai tongnai khapani kijing kaitor saimano jeng bofrobono lengro ya naidi omo wngkha a kaitor ni mungno sumronai tongthar tongmung kwbangma twiwi khulumnai rokni waibani sengmungse selengma singsa khe lasiyama khlai borok kaitorno gosia wnglaikha bukojong bofru bono lengroma tongba nei khnaai tongnai khapani kijing borokni bagui kaitorni aro a sengmungni saklaimung tongo khnaui tongnai khapani kijing jeng tini tomongno Israel dophani borokrok haikhe kaitorno buko bofru jengnono lengroma tongba nei homani tongkha hingkhe tini chini bagui bo kaitorni thani a sengmungni saklaimung tongo kijing borokno omo haikhe sao norok salaio samung hamya tangnai borok bo subraini mokolo kaham borokno twiwi bo jut chajago eba busthumnai kaitor biyang borok kaitorni tongmungno hamya salaio khnaui tongnai khapani kijing chini kaitorno twiwi cheng hamya salaithaikrui borokni laibuma no naikhe cheng nuklaio borokrok honlaio naidi sumsok khlainai borok se gwnangma gja chasajak gja nok kuchukma gja borokni langmao jengjal akrok kwrui hakbeng akrok kwrui tomani angba kaitorno suriwi sudaba kaitor bai kwrwngwi tongwi sudaba ani langmao ba aswkni jengjal sokphai tonglang omo haikhe cheng kaitorni thani sengmung senglaio ani langmao wngma haifano se ang kaitorni samung tangna sakthar jagui tongo tamongwi kaitor omo twi jengjal akrok phaina rwna nei cheng kaitorni thani chini bwkhabai cheng sengmung senglaio kiching khnaui tongnai khapani kiching cheng omo haikhe sengmung sengmani aboni saklaimung kaitorni thani tongo lopmung bijap sinaisa bwsoi abo haikheno kaitorni thani tengtaio kaitorni samung tangya hamyabo kobol jagui tongnai rokse jotoni slai chasajak kuk abo haikhe bo nugui haini sungo eba suyo tamokhe ani yakung hakchalma kaslebui thangwi tongkha ani yapriro rakliya ngwi thangkha tamni hinba jefru borok hamyarokni kaham nugo afru kung kuchukrokni thani ang kharsi nangkha jolikha nei lopmung bijap sinaisa sao khnaai tongnai khapani kiching bo uklok bwskang ayang iyang nahorwi naiba nukha borok hamyarokse gwnang kuk gja gwnang ongruk wngwi tongma bo nukha khnaai tongnai khapani kiching cheng tini chini mokol baithang chungbo yagra yagisi bwskang uklok naiwi naikha hingkhe cheng nuklaio kaitorno suriya kaitorno kiriya rokse kaitorno surinai kirinai rokni slai gwnang kuk chasajak kuk hakbeng wngya gja kuk khlai tei kwrwi rok kheba kwrwi ongruk wngwi tongma tei kaitorni kwrwija kwthar bwsarokni mung sase kwrwija tabukni molochung omo haikhe nuklai tongo khnaai tongnai khapani kiching nung kaitorno surinai wngtwtwi tomongno kwrwija masaya manungya ja wngwi tongphano bwkha tathwidi salsa nung gwnang thakjak wngnai jefru subrai Jisu Kristo nono boni a ha kwtal bai nokha kwtalo tlangnai afru omo twirok Malachi ni jorani borokrokni tengtai laimungse cheng aswk tangma tangsa khnalaimani kiching kutuk salaimungse khnaai tongnai khapani kiching Malachi ni jorani borokrok simi tengtai laiya kaitorno kutuk salaiya kaitorno tini cheng bo haino borok hai tengtai laibo kutuk salaio abo twi wansokmung daktino tongmung kwtal rwi rwphaio jefru borok omo twi hai wansok laio samung hamya khlainai borok bo kaitorni mokol bwskango kaham khlaikha nei borok hamyano se
kaham hanlaimani klayo aboni bisingti kiching abo hamya samang klaina chubawo khnai tonane khapani kiching jeng kai torno siniarok kai torno lobiarok gnang kuk jajakuk ni jefru sengwan soklainai soitan sini bisingo phayui naktino samang hamya klainani chuba phayo gian haya rophayo tini chini jorawo aboti hai wan soknai teibo borok bangkugo neyang khakao kiching tabukni ha naikol nairok ba ganang rokno thok phuli kaham hinjakna mano nailebeyota tei kereng phan ganang rokno borok belai yakung puklayo krijak rokno khe aboti naikol nairok kebo khakai suda nayagaja cheria gaja tamangui kaitor aboti rokno teimung sa khlayana lopmung bijap sinaisa sungmungni saklaimangno mankha tamni hinbabo kaitorni aro thangkha khnai tongnai khapani giching nung ang bo haino jefru sungmung bkhao kajago te a sungmungni saklaimung jefru jeng manna muchungo kaitor a saklaimangno ronani bagui tiar tongo te roi ruo lopmung bijap sinaisa a sungmungno sungmaba sungmungni saklaimangno mankhabo tamni hinba bo kaitorni aro thangkha khnai tongnai khapani kiching kaitorni thani nungbo thangdi nini sungmungni saklaimung nungbo mannai okokno jeng lopmung bijap rem sni sitha ni tangsi sni wo nuklayo arhaini sijak tongo kiching kaitorni nok tharo thangui se ang borokni paimungno teiui saiman kubui saiman suksiwo khnai tongnai khapani kiching jong haikor sijak nuklayo khnai tongnai kiching a kaitorno siniarok kiriyarok gnang ungmung chasamung abo srapsani bagui se borok theikhang khe paikha jengkheno tabuk se kwrui phano subrai kaitorni oro jefru jeng soknai afro jeng bebak manwinai afro jeng gnangma sengwinai khnai tongnai khapani kiching tini samung hamya khlainai borok bo khnakhe yagul sujaknai busthumjaknai borok bono kok phiroknai kiching jeng samung hamya khlaithai kwrui jesa borok mwthangjak mung maniakho borok phano kaitorni kokthaino sinina chengkhele borok saimanna chengo baithangno sumsokja tei soi busthumnaisa wngkha kaitor hnei borok sinina saimanna chengo tamokhe dakti kaitor busthumnai hnaile takhaka dita khnai tongnai khapani kiching jeng sumsok khlaikha hingkhe kaitor ahaino yakari riya tabo kwama borok sumsok khlaiwi gnang jabaio jasabaio abo twirok salsa kaitor bai busthumjak bainai tabuk se chini mokol baithang naiwi borokno naithothok tongthok khe jeng nuklaibo borokni bwskango bwswkse bus kotor tong abono se wansogwi naigrari kiching kaitor jefru phano dakti busthumya bo naisingo bwkha kifil baithung sumsok yakar baithung boni thani phaibaithung hnei khoraimung bijap remcharni tangsisao sao samung hamyani bus dakti khlaijakya aboni bagui borok bwsarokni bwkha samung hamya khlaina bagui sakno aro yafarsogwi rwbaio nichung swijak nalaio kiching aro khoraimung bijap remcharni tangsisao ao kiching sumsok khlainai borokrokno kaitor naisingo dakti bo busthumya malakhi bijapni jorani borokrok swnglaio buko soi bus khlainai kaitor hnai khnai tongnai khapani kiching kaitor busthumnani bagui tiar wngwi tongo naisingwi tongo belai khe chini kaitor kirima singsa bohoba hamjago tei bus bo thumo busthumnai kaitor bo khnai tongnai khapani kiching tabukhe cheng khnalainai Israel sarokni sungmung cheng remnui ni paithago nuklaimani aboni
saklai mangno tiwi o rem tham wo jeng tao ke malaki bisap rem tham o phailai tonglai oro jeng malaki bisap rem tham ni tang so sijak nuklai kijing khanadi ang ani kok sanai rohornai bo ani sekang ke lama snamnai pia subrai nang jeno naitugo a subrai achom saklai boni nok tharo phainai nang jeno ju chajago a smai ni kok tubui saphainai sha khanadi bo phainai hanai cheng sengkrak rokni subrai no sama khnao nei cheng ro sijak noklai kijing aro kaisa susu butango se khorok ni kok saphainai rohor jaknai khorok ni rokno manlai tongkhacheng poilani kok saphainai sa angkha juhon baptisma ronai juhon te khorok sakhe sumaini kok tubui saphainai sa omo angkha subrai jisu kristo poilani kok tubui saphainai bo sekang khlai lama mas namnai bongkha baptisma ronai juhon poilani kok tubunai no teiwi kok diari jeng kothma kaham kangbri briwo manlayo bo na baptisma ronai juhon hnai kothma kaham bisaprauko sumaini kok tubunaini kokle sase sajakya tamni hinba abo srai o sumaini kok tubunai subrai jisu kristo se tamke o butang bo puila phaimani no teiwi mangsa khlaijaknai krei botabo phaimani khairokuya mathangna bagui buya tamke busthumna bagise bugrahas nam phaina bagise te o hayungni hamyarokno kasrepna bagise khikhlai rana bagise bo phainai nangmui taman khana kiching bo kerengsa thayo borokno samani ko lok simani kothma kaham rem sinaini tangsi brio jeng seijak nuklayo takhuk norokni busthumna bagui eba norokni khetopan thor bagui rona bagui sabo ano chongkhaba hanaicheng seijak nuklayo kiching bo poila phaiphu busthumna phaiya mathangna se phayo khairokmung tubuna se phayo naikol naya mathangna sha angna bagi se bo poila phayo koplai thakjak angna bagiya ang tabok baptisma ronai johon no tiwi seijak kothma kaham bijap mathai simani kothma kaham remchi sani tangchuku tangchi no khoktang hori naina muchungkha oro jeng seijak nuglayo sadi tamo naina thangsla diari no de au ang norok no okok sawo diari ni slai teibo kotor no norok nokbukha iko omono ang rohormani a borok nei kaitor sawo nini lama hokna bagi ang bono nini sai sekang rohorwana nei elambago seijak tongmani abun juhon khai tone kapani kiching mark simani kothma kaham rem sani tang neyo jeng seijak nuglai phio omo aijia diari hai nei sawi klangma haike sengsa jakha kaitor hai nei sawo iko omon ang rohormani a borok ang bono nini lama hokna bagui nini sai sekang rohorwana nicheng oro seijak nuglaibo aboni ulo jeng a kokno luk bisap kothma kaham bisap luk rem snini tang nichi sniwo bo nuklai phio kiching oro jeng seijak nolaibo iko omono ang rohormani a borok ni kaitor sawo nini lama hokna bagi ang bono nini sai sekang rohorwana hanai elembago seijak tongmani abun johon paithago jeng bono tiwi johon simani kothma kaham bijap rem sani tang nichi thangawo seijak nuklai phio kiching johon hai ni saw omo angsi hasingpan thorok khorok sa hai nei chiri khokjak
subrai himnani lamano kepleng ke snamdi niching aro seijak noleo oko aijia diari samani koksi kiching tamake chang nok laibo johonno teibi malakini bu ko sajak nai tongo khana chone kapani kiching aboni bagui omo Israel sarokni bagui kaitorni saklaimang kaitor puila jisuno mathanai saklai rohor granai tamni hinba bo maya ganangma teibo mathangna muchungjago khanai tonjani khapani kiching chung je kaitor no suri laibo lob laibo kiri laibo a kaitor kha belai ke khairokma kaplung maya ganang tei asuk simia bo sayano ke seprago busthumo khanai tonjani khapani kiching nang subrai Jesu Kristo no poito khlaidi nang mathangjaknai tini asuk no chung khnalaigasnai buskani pando malai laifisione teboni hamari yasaklainai kaitor no maitong sthung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui paya sak jora nai tomani bagui chung amai keno kaitoni kok thairokno salbrum khnalainai sranglainai hake chung teibo pholawo tori logui manlainai chung tini pandani bisingti khnalaikha malakhi diarini molfruni hai tabuk bo kwbangma borokno tongo samung hamya khlainai sumsok khlainai kwbangma tongo tamake kaitor no bini jorao soi jorao bo busthumnai bororokno chini naima jorao kaitor busthumglak bini jorao no bo busthumnai chung kaitor no busthumya sepragya khoraya butharia togya hanai chung hanaimanya kaitorni samungrokno naiui nogui chung bokhawo hamya muchungthai kwrui kaitorno tui bobo tui kok chung bukhukbai sawi tonglaikha abo chung belai wan sukthai chung tetai laide tonglaikha kaitorno de majra beri tonglaikha chung belai wan sukrukthai belai wan suknani nango kirina nango tamni hinba chini kok thaisa bebak no jerani salo kaitor bai chekai jaklaibana o kok thairokno chung tini khnai mandak laikha srung mandak laikha au phaidi o kok thaini bagui chung tabo kaitorno hambai rolainai tei suriui pandano mathakon bukhak thanglai suana surinai apa kaitorno belai hambai nang nini kok thai tinini pandani bisingtui haino hai chungno rubokha chung saiman laikha nini samungrok nogui chungno no majra ber thai kwrui tetai thai kwrui nangbo khalok mano chung tethai thai kwrui chung abo saiman laikha nangkhe nini bwsarokno hamjago khalogo chungkhe nono tamangui bono sepragya khoraya hanlaio Israel sarok haino chungbo hwnui tonglaio apa kaitor nungchuno nakarjadi o panda naitonai joto nini bwsarokno nung chobajadi nono nini samung nogui tetaiya wngmanani te apa kaitor nini bwsarokni samung homung tangthani srungthani bebago hamarjodi tei borokni kheto panthorogo nung hamari kwplung khlaidi nini thani surio pholawo teibo tori logui mannani bagui nang borokno nini kokthai salbrum rojadi surima jisu nang waisana amen belai hambai khapani takhuk tei bukhuk song jotono o pandano nai tomani bagui chung panda pairolaisinai buskani panda haina hai chung malai laifiono kaitor nono nini nogo jotono hamari bai khobui tonasithung hambai Haidi thangnai panda malakhi diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha bi kaglaimung no khapangni kiching phaidi tinini sungmario hablaiwana tinini sungmari khe malakhi remnoini tangchisni wo nukmatui borok rok tamobai kaitorno bukha phananglai a kok samabai b samung bai c sumsok bai d surima bai khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no chungno a b
C D bomo ongnai sahor baijadi jini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahor pruno rokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajak na hane kha khlayo jungno miss call khlaidi akhe nung bo apply ngai manwana जों sak no बै mangkhojakna musung layo muitok phaijakni musung layo elem baksao kaitani samang phaidi hake borogok kodu maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana Sini bekau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Bukhatna Musuma, Bunino sak ni klainana ni Musuma, Akoro, Abo Tirok no, Hibia sak, Jesuk pano suridi sandi, Kapui hopung sapung sandi, Mangla. Langmani pohor boro manai, langmani bubagra sabo. Obono rutuguinai kebangma borok, dal bidal lama pe himlayo. Dei, bangma jaga ortulai. Dia basung tini, Omorpur, Pastoral, Circle ni Siglirong ni bisingtei, Samung te Musamung ni bisingtei, Saiman Lane, Soidom TV ni channel ni bisingtei, all langmani pohor sabo, dei langmani bubagra sabo. Hadi hingke, sengnai lane, kakai nor jotna hamari manai ni.
Right now.